Hello, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-aw laˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˇ la htaˇ chehˇ a cawˬ sha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ a shaꞈ teꞈ g'a leh, awˬ bon g'a piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ mehˍ a pa 18 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 138 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 3, 138 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 3, Nawˬ ngaˬ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ lawˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve le, teˇ hawˉ le meuˇ hteˇ phone teˇ hpaˍ battery le awˬ g'aˇ peu-eˬ puiˉ ve yoˬ. Peu-eˬ a laˇ k'o, g'a shaꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ peu-eˬ puiˉ ve yoˬ. G'aˇ g'a jehˇ piˇ ve hk'e le, awˬ g'aˇ cawˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ caˇ piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ve nyi ma co ha kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ peu-eˬ puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma co ha chi htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la tuˬ g'a k'awꞈ te piˇ tuˬ yoˬ. Co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw. Awˬ yanˇ mawˇ chaweh Liꞈ hpu maˇ g'aw ve te Liꞈ hpu htaꞈ teh baˬ ve. Liꞈ hpu maˇ g'aw ve teˇ nyi tiˉ mehˆ, nyiˇ nyi tiˉ mehˆ, teˇ shiˉ nyi shiˉ mehˆ, teˇ ha pa tiˉ mehˆ, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ oˇ hk'e te laˇ k'o lehˬ, liꞈ shiˍ paˍ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw laˇ-oˬ k'o lehˬ, co ha awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve yoˬ. Liꞈ maˇ shiˍ paˍ k'o, liꞈ maˇ shiˍ paˍ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na ve naˉ, bon hkawˇ na ve, bon yehˬ k'ai ve, bon hkawˇ kaꞈ maˇ na-oˬ mehˍ, bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai mehˍ, teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ mehˆ, teˇ shiˉ nyi shiˉ mehˆ, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ maˇ k'ai, oˇ nawˬ ve co ha awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ-oˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, oˇ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ geh, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh yawˇ hui te hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e te ha lehˬ ve, venˇbaˆ htaꞈ tiˉ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ toˇ htaꞈ toˆ, toˇ htaꞈ toˆ te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui k'awꞈ te k'ai laˇ k'o kaꞈ, a loˇ miˬguiˬ ha lehˬ taˇ pyawˬ te ve, a loˇ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ k'ai ve, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ guiˇ ve, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ te ve, a loˇ jehˇ yaˇ maˇ cawˬ cawˬ-e te leh, nawˬ ha lehˬ leh pyawˬ chehˇ k'o, oˇ chi nawˬ co ha awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ cawˬ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tiˉ nawˬ awˬ hk'aw lo biˇ la ve. Awˬ nu teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ-oˬ, nyi ma luˬ jaˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ. Oˇ hk'e te laˇ k'o nawˬ co ha g'aˇ nuˇ ve. Oˇ hk'e te laˇ k'o aˬ htoꞈ ma nyi ma kaꞈ k'awꞈ ce k'ai ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, suh gaˇ ve, nyi ma ce a laˇ k'o kaꞈ nawˬ co ha awˬ g'aˇ ce-oˬ k'oˆ ve chi, co ha awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. K'o G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. Bon aꞈ k'oˆ ve vuiˇ jaˇ-oˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve aꞈ vuiˇ jaˇ-oˬ. Oˇ hk'e te laˇ k'o leh nawˬ ve co ha awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te biˇ la tuˬ ve le. 138 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ nawˬ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve. Co ha awˬ g'aˇ nuˇ laˇ k'o G'uiˬsha kuˬ k'o G'uiˬsha k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve. Ngaˬ hui ce k'ai ve co ha ve awˬ g'aˇ chi biˇ la tuˬ chi awˬ, G'uiˬsha yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo keu laˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui hehˆ paˍ awˬ ha te ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui mawˬ jaw ve yoˬ le. Laꞈ sheh hkui sheh te leh va la va la te hkehˍ te vaˇ daꞈ ve awˬ leh meuˇ k'o aˉ htaw heuˆ-e ve pa taw, leˬ cuˬ hpehˇ leh hta hpehˇ ve pa taw leh, suhˍ teˇ hpaˍ hpeꞈ leh awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo mui-a ve tu maˇ gaˬ ve a kaꞈ, a yeˇ mui tcuh leh cawˬ tu-a leh laꞈ sheh nyiˇ paˉ te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ pawˆ lo caꞈ piˇ-a leh awˬ g'aˇ keu piˇ-a ve te ve naˉ. Chi hk'e te caꞈ leh awˬ g'aˇ keu piˇ-a ve te k'o, oˇ ve hpaˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ keu laˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ-a k'o teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la te leh shu k'awꞈ vaˇ daꞈ g'a ve te ve. Ngaˬ hui hehˆ paˍ ve awˬ ha nyi k'o ngaˬ hui mawˬ k'o shiˍ hpehꞈ te yoˬ. Awˬ g'aˇ peuˬ-a laˇ leh maˇ hpehꞈ laˇ k'o, awˬ nu ve awˬ teˇ g'aˇ ve awˬ g'aˇ keu-a laˇ k'o, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ k'o, chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ keu laˇ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ la maˇ g'a. Ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ nuˇ k'o ngaˬ hui awˬ g'aˇ keu laˇ tuˬ ve chaw, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ g'aˇ keu laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Teˇ maˬ bon g'a lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'ai taˍ ve ngaˬ nawˬ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ. Bon maˇ lawˬ k'o, nawˬ ve awˬ yanˇ a hk'e le sho ve hk'e, nawˬ ve g'aˇ nuˇ ve co ha kaꞈ ca taˆ la maˇ g'a. Bon lawˬ ve teˇ yanˇ naˉ kaꞈ nyi ma hk'a pawˆ pawehˇ te leh lawˬ, nyi ma hk'aw hk'a peu-eˬ cawˬ leh lawˬ. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ hk'aˬ ma tawˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Liꞈ hpu hk'aw nyi sheˍ le, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw chehˇ ve Baˍtiˆmehˇ meh mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ paw la htaˇ kaꞈ cawˬ leh mehˆ cuˉ a ve, Yeˍsuˆ laˬ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ k'oˆ kuˬ ve, shu deˇ piˇ ve taˇ kuˬ k'oˆ taꞈ ehˉ chehˇ nawˬ kuˬ kaꞈ shiˍ laꞈ kaˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui lawˬ hkawˇ chehˇ ve chaw, hkawˇ htaꞈ yawˇ kaˇ ve hk'a maˇ shu shaꞈ peu taˆ k'aꞈ yaꞈ piˇ. Yawˇ ve aˉ poꞈ caˬ ca htawˇ e ve kaꞈ yawˇ jawˬ ve, chaw moˍ lonˉ zuhˆ e shaˇ ve awˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ ve awˬ meh kuˬ leh ga laˇ k'oˆ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaˇ ve. Yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ, Baˍtiˆmehˇ kaꞈ mehˆ mawˬ la ve, Yeˍsuˆ ve aˉ poꞈ caˬ ca hk'awˇ htawˇ e ve yaˇ miˇ ma kaꞈ awˬ suhˍ jawˇ e ve na e ve, a yeˉ uiˍ ve chi a htoꞈ ma ve, ngaˬ hui bon lawˬ ve hkawˇ G'uiˬsha kaˇ ve hk'aˬ ma shoˍ shaꞈ leh hk'aˬ ma peuˬ taˆ k'aꞈ yaꞈ piˇ. Nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ ngaˬ hui bon lawˬ, ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ biˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yuˬ. Awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve, kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˆ maˇ heˆ, g'awˆ mawˬ chiˆ lehꞈ ve hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw lo le, phone ehˉ kaˇ k'o, geh ngaˬ hpu liꞈ guiˇ k'ai k'oˆ leh, liꞈ te hkawˇ caˇ hkawˇ maˇ nawˇ chi ve awˬ pon teˇ yawˇ awˬ yanˇ peuˬ chehˇ ve, yawˇ nyi ma kaꞈ yawˇ awˬ pon yawˇ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ choˬ kaˬ lo tiˉ peuˬ ve geh awˬ hk'aw liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw, oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ k'o leh naꞈ uˉ g'a te daꞈ k'oˆ leh, shehˍ k'aw hkui oˇ paˆ teˇ chi naˍ liꞈ oˇ paˆ k'ai kaꞈ yuˬ maˇ nawˇ, tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve, liꞈ bvuhꞈ daꞈ chehˇ ve, awˬ yanˇ chi hk'e te piˇ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, oˇ ve hk'a shuˍ le, G'uiˬsha awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ oˇ hk'e hk'a dehꞈ g'a piˇ ve, nyi ma hk'a pfuhˇ-e nyi ma hk'aw hk'a gaˬ g'a piˇ ve, Daˍyeˍlaˆ kaꞈ le, shu yawˇ haꞈ venˇbaˆ taˍ leh bon maˇ lawˬ tuˬ k'oˆ piˇ chehˇ ve, yawˇ kaꞈ kanˉ maˇ jaˇ ve, shu awˬ liˇ teh leh tawˍ laˇ ve cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ ve, teˇ nyi shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ bon lawˬ chehˇ ve k'o, teˇ nyi shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ taˇ leh bon lawˬ ve. G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yuˬ ve k'oˆ ve chaw tanˇ htaˇ maˇ heˆ, g'a yuˬ taˇ ve. G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ g'a yuˬ taˇ ve, kanˉ maˇ jaˇ k'oˆ ve kaꞈ teh a taꞈ, chi oˇ ve shoˍ shaꞈ jaˇ k'oˆ kaꞈ teh a taꞈ, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ taˇ leh G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ nawˬ co ha awˬ g'aˇ biˇ la tuˬ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ biˇ la, awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te tuˬ loˍ ve, bon lawˬ chehˇ ve ceh tiˉ maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yuˬ chehˇ ve ceh tiˉ maˇ hpehꞈ, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve bon hoˉ bon naˬ, shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh naꞈ uˉ ca te ve tawˇ ca yaw maˍ piˇ ve, chi hk'e g'a peuˬ ve, chi hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn hto maˍ piˇ k'o, yawˇ kaꞈ yawˇ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve, yawˇ shiˍ ve, yawˇ na g'a ve, yawˇ hpehꞈ taˉ jaw ve ประสบการณ์ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve, a toˇ e cawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ tuˬ ve, awˬ chawˇ g'a te tuˬ ve nawˬ awˬ pon ponˬ ve yaꞈ k'aw ca la tuˬ ve, nawˬ ca hto maˍ piˇ a nyi nawˬ aꞈ kehˉ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw nawˬ g'a hpuˇ k'o nawˬ ve co ha chi awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve k'o, co ha ve awˬ g'aˇ cawˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ ve ceh tiˉ mehˆ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ k'ai leh tawˇ yaw leh naꞈ uˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ g'a yuˬ tuˬ ve, awˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ nuˇ ceh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, maˇ loˍ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, maˇ loˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve oˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Dawˇ haˍ ve, dawˇ hkiˉ ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve. Chi pa taw Chiˇ mvuh liꞈ teˇ awˬ to ehˉ nyi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ shawˍ nyi dawˇ nyi fuiˍ nyi leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a poˍ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ keu ve, ngaˬ hui ve oˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ a loˍ a poˍ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi-o ve, chi hk'e le ve ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ haꞈ shaˉ g'a k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ tcuh g'a htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ la leh G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui hk'awꞈ biˇ la g'a ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ biˇ la tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ law sheˍ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ lehˬ laꞈ haˉ laꞈ tcuh ngaˬ hui geh gaˬ la ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ chi haˆ haˆ maˇ laˬ, haˆ haˆ maˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pawˆ awˬ keu k'o laiˉ ceuˬ ve g'a hpuˇ ve, laiˉ ceuˬ ve haˍ ve shoꞈ shaꞈ ve g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ maˇ law piˇ g'a ve chaw k'o, ce k'ai ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chiˇ baˬ ve le. Saˍmo-eˍlaˆ law a ve, suhˍ nyi law tcuh a ve, suhˍ nyi a yawˇ law maˇ g'a, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma maˇ zuhꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hpaw k'awꞈ e peuˬ htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ ca tuˉ taˇ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ yawˇ maˇ law g'a. Yaꞈ taw G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a law ve nyi ma g'a zuhˬ piˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chaw awˬ yanˇ awˬ yanˇ kanˉ te ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw leh ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ maˇ hpehꞈ-o leh-oˬ dawˇ kaꞈ G'uiˬsha chaw maˇ leh. Yaꞈ taw G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ ngaˬ hui ve co ha chi awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la ve yoˬ. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ nuˇ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ ve, G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yuˬ tuˬ ve, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te tuˬ ve ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ haꞈ shaˉ tuˬ ve leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ law taˍ tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'a hpuˇ kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ bon kanˉ te g'a ve, sha ve haˍ ve hkeuꞈ ve hk'aˬ hk'e ve kaꞈ yawˇ hkanˍ g'aˇ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve awˬ g'aˇ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ pa taw, yawˇ htaꞈ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ pa taw chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le. G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ biˇ la ve yoˬ tehꞈ chiˇ mvuh liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, co ha g'aˇ nuˇ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, co ha awˬ g'aˇ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui lawˬ yuˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui te tuˬ ve bon kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui lawˬ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve k'o leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ lawˬ yuˬ-oˬ tehꞈ, dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve haˉ awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˉ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ g'aˇ nuˇ puiˉ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha geh ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ lawˬ yuˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui co ha g'aˇ nuˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ co ha awˬ g'aˇ htehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui meuꞈ la k'o caˇ keu ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˇ ve phone teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo battery peuˬ laˇ k'o kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ shaꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ nuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ co ha awˬ g'aˇ shaꞈ leh, G'uiˬsha awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ taˍ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh lawˇ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve geh teˇ geh shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'a ca dawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'o maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, hkui piˍ teˇ piˍ le le htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ku nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve hk'e ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha leh cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ henˇ g'a ve kanˉ hk'a dehꞈ te g'a ve, daꞈ ve awˬ liˇ hk'a hk'a biˇ cawˬ leh awˬ pa awˬ e nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a ve leh a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o loˍ ve awˬ bon G'uiˬsha htaꞈ ca yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ to htaꞈ hu uiˍ g'a htawˇ nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha uˉ peunˍ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a k'oˆ hk'a yaw hk'a maˍ hk'a sheˆ ve hk'a k'ai hk'a laˬ ve hk'a te ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ te g'a tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yawˇ a cuˇ ve k'o leh awˬ vuiˬ lawˬ k'ai peuˬ teˇ yanˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ ve yoˬ, ngaˬ ve yoˬ. Ngaˬ veuꞈ k'aˇ htaꞈ geh ca leh shiˍ uˉ tcuh g'a tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw lo k'a muiˬ tuˬ yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ, awˬ leuˬ baˬ, awˬ leuˬ baˬ, ve loˍ ve hk'aw ha pehˇ biˇ jaˇ ha lehˬ jaˇ. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo, oˇ tuˬ yoˬ, oˇ tuˬ yoˬ. Chaw daꞈ geh k'a muiˬ chehˇ tuˬ yoˬ, k'a muiˬ yoˬ. Oˇ kaˬ dawˬ a tuˬ maˇ cawˬ co ha ve yehˬ hk'aw lo, ngaˬ co ha dawˇ ha maˇ cawˬ maˇ dawˇ ha. Oˇ kaˬ awˬ moˍ geh gaˬ leh daꞈ ve hkawˇ k'a tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw lo k'a muiˬ tuˬ yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ, awˬ leuˬ baˬ, awˬ leuˬ baˬ, ve loˍ ve hk'aw ha pehˇ biˇ jaˇ ha lehˬ jaˇ. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo, oˇ tuˬ yoˬ, oˇ tuˬ yoˬ. Chaw daꞈ geh k'a muiˬ chehˇ tuˬ yoˬ, k'a muiˬ yoˬ. Ve oˇ ve daꞈ jaˇ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ g'a chehˇ taˍ. Chaw hk'a hk'a peu-eˬ ha lehˬ tuˬ yoˬ, ha lehˬ yoˬ. Ngaˬ haꞈ ve chaw awˬ chaw hui oˇ kaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw lo k'a muiˬ tuˬ yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ, awˬ g'euˆ baˬ, awˬ g'euˆ baˬ, ve oˇ ve hk'aw haꞈ pehnˇ piˇ jaˇ, ha lehˬ jaˇ. Oˇ kaˬ lo